Maluk sira, iha loron 26 fulan Outubru tinan 2025, Timor-Leste sei marka tan istória ida hodi sai membru plenu ba organizasaun ASEAN ba dala 11. Ba edisaun ohin nian, Ajénsia Tatoli sei aprezenta ba ita-boot sira kona-ba perspetiva husi sosiedade sivíl sira kona-ba Timor-Leste nia adezaun ba organizasaun ne'e rasik iha futuru. Ha'u hanoin ida-ne'e mehi no vizaun boot, husi kedas ita-nia líder rezisténsia sira, inísiu sei ita sei iha invazaun Indonézia ninian, sira iha ne'e mehi katak bainhira ita atu ukun an, hakarak mós atu sai membru plenu ba iha ASEAN ninian tanba buat tolu. Primeiru liu maka ita haree husi asuntu merkadu, segundu ita haree husi polítika, terseiru ita haree husi sosio kultura ninian. Entaun, asuntu tolu ne'e mak sai hanesan asuntu prinsipál, ba pilár prinsipál ba ASEAN ninian. Entaun, ita-nia líder sira formalmente aplika ninia aplikasaun ba iha membru ASEAN iha 2011, se la sala, para atu bele sai membru ASEAN nian. Ida-ne'e hanesan ambisaun boot ida ba ita-nia líder rezisténsia sira-nian, la'ós ida foin-sa'e sira-nian. Ida jerasaun ida foin-sa'e ne'e, ne'e seidauk, momentu ne'ebá seidauk hanoin to'o ida-ne'e. Ida-ne'e mehi kedas husi ita-nia katuas Ramos Horta, Xanana, Alkatiri, sira-nia mehi kedas dezde iha invazaun Indonézia nia laran, sira hakarak atu bele sai membru ba ASEAN ninian tanba hanesan forsa boot ida. Ita hatene, por ezemplu, em termos merkadu ninian, ASEAN iha 600 juta populasaun. Ida-ne'e, ne'e merkadu boot ida ba iha Timor-Leste nu'udar nasaun ki'ik ida. Hodi haree katak ne'e mós hanesan sira poténsia ba ita oinsá atu bele dudu ita-nia ekonomia. Durante ita hatene katak asuntu ekonomia ninian, bainhira ita halo produsaun ruma ita ta'uk. Ita-nia populasaun ta'uk, bainhira ita halo produsaun ne'ebé mak boot, maibé la iha ema ida atu sosa. Entaun, ida-ne'e hanesan estratéjia ida oinsá atu bele dudu ita-nia ekonomia. Ya, asuntu polítika mós hanesan. Oinsá ita atu bele sadere ba iha organizasaun boot sira. ASEAN ne'e mós hanesan organizasaun rejionál ne'ebé mak boot iha mundu. Tanba ho nia populasaun ne'ebé mak boot liu nasaun rejionál sira seluk. Por ezemplu, Amérika Latina, iha Europa, ita kompara ASEAN, ninia merkadu ne'e boot liu, ho nia forsa polítika ne'e maka'as liu. La'ós tanba ita ASEAN, be ita-nia forsa la iha, la iha. Ita haree husi Indonézia ne'e nasaun ne'ebé mak boot la halimar. Ne'e mós hola parte iha ASEAN. Singapura ne'ebé mak nia ekonomia estavel liu iha mundu. Ne'e mós hola parte iha ASEAN nian. Entaun, ASEAN ne'e hanesan organizasaun ka asosiasaun ida ne'ebé mak iha influénsia boot mós. Tanba ita haree husi aspetu seluk karik, só úniku ASEAN mak bainhira nia ASEAN Summit, ne'e bolu mós nasaun boot sira envolve iha laran. Iha Amérika mós iha laran, Inglaterra mós iha laran, Fransa mós iha laran, até to'o husi kolega sira husi maluk sira husi be, sira Saudi Arabia sira mós iha laran. La hanesan asosiasaun rejionál sira ne'ebé mak seluk. Ne'e sira ne'ebé mak iha membru, só sira mak atende iha ne'ebá. Mas ASEAN ninian, ne'e seluk. ASEAN Summit ne'e nakloke. Kecuali iha ne'ebá ita hatene, ASEAN ne'e iha rua. Nia enkontru boot iha rua. Ida hanesan iha sira, khusus ba iha membru estadu ASEAN ninian. Ida fali ASEAN Summit ne'e, ne'e la'ós de'it membru estadu ASEAN ninian, maibé bolu mós hanesan ninia stakeholder, ninia parseiru estratéjiku sira. Ne'e mós iha laran hotu. Entaun, ida-ne'e mak diferente entre ASEAN ho sira seluk. Entaun, ida-ne'e poténsia boot ba Timor-Leste, para atu bele esplora ninia ekonomia luan liután, no bele halo ninia polítika mais forte liután. No parte seluk ida maka tanba ita sai membru ASEAN, ita mós tenke promove no mantein ita-nia kultura. Tanba ASEAN ho ida-idak nia estadu ne'ebé mak ho ninia kultura ne'ebé diferente, no sira mantein para sai hanesan úniku. Se ita Timor-Leste, daudaun tuir ami-nia observasaun, talvés ita gosta liu atu bele ema influénsia ita-nia kultura. Entaun halo ita-nia kultura bele atu mihis no atu lakon. Ne'e ladún di'ak. Tanba bainhira tama ASEAN, ita tenke hatudu ita-nia identidade katak Timor-Leste mak ida-ne'e, Indonézia mak ida-ne'e. Agora, husi aspetu barak ne'ebé ita hakarak, ita gosta liu ema nian duké ita-nian. Aspetu primeiru ida mak ita haree husi hahán. Ita talvés ladún gosta ita-nia hahán hakmerek, hahán sira produtu lokál ita ladún gosta, mas ita gosta liu han lalapan, ita gosta liu han bakso, ne'e signifika ita promove liu ema nian duké ita-nian. Kuandu tama ASEAN ne'e labele hanesan ne'e. Tanba bainhira nasaun ida bá vizita nasaun ida, ne'e tenke buka ba kas ne'ebé mak nasaun ne'e iha. Se, por ezemplu, nasaun sira seluk bainhira tama ASEAN, movimentu sei maka'as. Movimentu sei maka'as. Ne'ebé husi nasaun liur sei tama mai ita-nia nasaun, ema buka hahán karik, buka hahán Timor-Leste nian, ita memang kan tenaz liu ka. Sabór di'ak liu. Ema buka ida-ne'e. Ita labele lori fali ba Timor Plaza, ita labele lori fali ba Hotel Timor, ke orsida serve fali hahán Europeia nian, serve fali hahán Filipina, Tailándia nian, ne'e ladún furak, ne'e ita-nia identidade lakon. No ne'e ladún atrai para ema atu mai tan. Tan hanesan ne'e ita ba Timor han hahán Tailándia, hahán Indonézia, di'ak liu ita ba Indonézia de'it, di'ak liu ita ba Tailándia de'it. Ne'e ka lae? Ne'e importante. Ne'ebé, tuir ami-nia hanoin, ami apoiu Timor-Leste tama ASEAN, maibé la'ós apoiu ba buat di'ak aat mós apoiu tiha lai. Apoiu quer dizer, ita mós tenke prepara ita-nia kondisaun didi'ak, husi infraestrutura, konetividade, husi nia rekursu umanu, ita-nia ekonomia, atu nune'e ita bele aproveita mós benefísiu husi tama ASEAN ne'e. Kuandu ita-nia Estadu ladún prepara ita ho di'ak, maka ita sei sai fali hanesan penonton ba iha ita-nia adezaun ida-ne'e. Tanba tuir ami-nia observasaun, ami apoiu ba tama ASEAN ninian, maibé ami mós talvés hanoin, la'ós pesimista, mas hanesan ragu uitoan. Katak bainhira ita tama ASEAN ho kondisaun ida atuál ida-ne'e, iha posibilidade boot mós ita bele sai hanesan penonton. No ema bele aproveita ita. Ema halo investimentu, ita-nia investimentu iha Timor, ita-nia maluk, kompañia sira-ne'e, mesak, dependénsia ba iha OSE. Nasaun seluk kuandu ita tama ASEAN, ema sira sei mai hadau hotu ita-nia projetu ki'ik-oan sira bele hadau hotu tanba Estadu bele konfia sira tanba sira iha osan rasik. O ita-nia kompañia sira-ne'e kan labele ezekuta programa bainhira seidauk iha OSE aprovadu. Entaun, Estadu hakarak ne'e aselera dezenvolvimentu. Entaun, se ita la iha, ita-nia kapitál, ita-nia kompañia sira la iha kapitál ne'ebé sufisiente, entaun bainhira tama ASEAN, ita-nia kompañia sira ne'ebé durante ne'e dependénsia ba iha OSE ne'e, ne'e bele araska. Ne'e bele araska. Entaun, kompañia sira husi liur ne'e bele mai aproveita ida-ne'e. Ida mós parte hanesan edukasaun ninian. Iha ASEAN, ema mós nafatin promove oinsá atu bele halo edukasaun sai kualidade. Entaun, se ita-nia universidade sira Dili laran agora daudaun, kuandu lakohi dezenvolve ninia kurríkulu ne'e tuir, opta teknolojia, opta mundu modernu agora, bainhira tama ASEAN, ema mós bele mai loke universidade ita-nia nasaun. Entaun, bainhira ema ho rekursu ne'ebé sufisiente, kapitál ne'ebé sufisiente, ema bele dezenvolve nia infraestrutura eskola ne'ebé mak di'ak, kria laboratóriu ne'ebé mak di'ak, kria kondisaun ne'ebé mak favoravel. Entaun, orsida ema halai hotu ba eskola ne'ebé mak ema husi rai-liur mak mai investe, duké ema ba eskola ne'ebé mak ita-nia Estadu mak harii, ka ita-nia kompañia, ka ita-nia ema timoroan mak harii. Entaun, orsida ita mós bele lakon oportunidade bele sai iha setór edukasaun mós. I mós agrikultura. Agrikultura piór liután tanba saida? Tanba agora iha ema ne'ebé mak riku liu iha mundu, ba asuntu teknolojia nian, por ezemplu, Bill Gates, Mark ninian, Elon Musk sira, aleinde sira dezenvolve teknolojia, sira mós agora iha hanoin ka vizaun boot liu oinsá atu investe ba iha agrikultura. Tanba agrikultura setór ne'ebé mak ne'e produtivu, no ne'e kontinuasaun la mate. Entaun ema hakarak atu investe ba iha-ne'e. Agora, bainhira ita tama ASEAN, Estadu sira husi nasaun membru sira-ne'e mós ema fihir Timor-Leste iha poténsia ba agrikultura ka lae. Se karik iha, ema mós sei mai investe iha ne'e nian. Tanba ita-nia Timor, ita-nia, saida, setór be agrikultura ne'e kan hanesan ita fó subsisténsia ka, hanesan ka. Ida-ne'e hanesan bolu hanesan ita Estadu hanesan la fó be subsídiu, la fó apoiu ruma ba sira, entaun ita-nia agrikultór sira-ne'e só kuda para han de'it. Seidauk hanoin atu fa'an. Fa'an iha, maibé ita haree husi persentajen kan ki'ikoan. Entaun, bainhira ita tama ASEAN, ema, kompañia sira ne'ebá ne'e bele mós mai investe ita-nia rai sira-ne'e. Apalagi ita-nia rai, status rai sira-ne'e seidauk klaru. Aproveita ida-ne'e, ema bele mai tanba osan iha, kapitál iha, ema bele mai halo negosiasaun ho ita-nia Estadu, nia bele foti lahan boot-boot sira-ne'e bele foti, depois nia mak kuda hare ka, nia mak kuda batar, depois ita-nia ema mak sai fali servisu ba laran. Ne'e poténsia boot bele akontese. Tanba ne'e, nia kontradís uitoan ho polítika ita-nian tanba saida, ita-nian foin iha fulan hira ikus ita rona katak, se atu sira dehan ema sira ne'ebé hela foho leten ne'e tenke ba, ema sira ne'ebé hela foho leten ne'e tenke mai hela fali sarai tetu. Ne'e kan polítika ne'ebé ladún furak tanba iha Timor ne'e maioria foho. Se agora haruka ema sira foho mai hotu iha rai tetuk ne'ebé iha poténsia ba agrikultura ninian, entaun ita hamate agrikultura. Ita haree be masi Manatuto sira, natar boot-boot sira, ema loke fali bengkel, halo fali uma iha laran ona. Ne'e tanba mós konsekuénsia husi nia polítika ne'ebé ladún loos. Em vez de ita orienta sira ne'ebé mak hela iha natar laran ne'e, bá hela fali iha foho, para depois natar ne'e husik ita halo natar. Mas ita haruka fila fali dehan ema sira hela foho ne'e tenke mai hela rai tetuk. Entaun ne'e, nia konsekuénsia mak ne'e, nia tenke hela natar laran. Tanba ne'e mak tetuk ne'e. Entaun, ida-ne'e mós hanesan oportunidade ba iha Estadu ASEAN ne'e, para atu bele mai investe, no bele halakon ita nia kompeténsia ne'e ita bele lakon, tanba ita durante la fokus, ita-nia kompañia sira la fokus agrikultura ne'e la importante ne'e. Mas ba ema nia nasaun ne'e agrikultura muitu ne'e importante la halimar tanba ó atu servisu to'o ne'ebé, ó-nia nasaun atu dezenvolve ne'ebé, hahán ne'e importante ne'e, ne'e primária ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin katak ita tama ASEAN, sosiedade sivíl ne'e ita apoiu 100% hodi bele adere ba ASEAN tanba ita haree husi pilár tolu ne'e, ne'e importante. Ekonomia, polítika, seguransa, kultura. Ne'e ha'u hanoin ne'e importante ba ita para atu bele mantein, prezerva ita-nia kultura. Nafatin hatudu ita-nia keunikan kultura ne'e iha nasaun ASEAN ninian. I parte ida mós hanesan ita atu bele sadera ita-nia forsa polítika ne'e mós ba ASEAN ninian. Tanba ita bainhira ita iha dezafiu ruma, ita bele mós sadere ba ASEAN. Husi organizasaun traballadór nia hanoin kontente tebetebes, tanba Timor-Leste bele hola parte sai membru rejionál ASEAN nian. Ida-ne'e ami hakarak kongratula ba povu Timor-Leste, ba governu Timor-Leste, ba susesu Timor-Leste nian sai ona membru ASEAN nian. Hanesan organizasaun traballadór, ami fiar katak bainhira Timor-Leste hola parte sai membru ASEAN, bele dudu standar mínimu laborál nian ne'ebé maka bele di'ak liután, tanba Timor-Leste sei implementa prinsípiu ASEAN nian, ne'ebé maka Timor-Leste sei adota deklarasaun ASEAN, konvensaun ASEAN nian ne'ebé maka sei hadi'ak di'ak liután standar ka padraun traballu nian iha Timor-Leste ne'ebé tenke tuir standar ASEAN nian. Nune'e bele foti standar traballu iha Timor-Leste atu bele hanesan ho standar ka padraun iha nasaun sira ne'ebé maka iha ASEAN. Liuliu ita ko'alia kona-ba saláriu mínimu, saláriu mínimu mós tenke di'ak, no mós sistema protesaun sosiál mós tenke di'ak. Tanba ne'e maka hanesan organizasaun traballadór, organizasaun ne'ebé maka luta ba direitu traballadór sira hotu nian, luta ba justisa sosiál, luta ba igualdade, ami esperansa boot tebetebes katak bainhira ita hola parte sai membru ASEAN, ita-nia estadu, liuliu governu ne'ebé maka saida, toma konta ba iha área traballu nian, bele lori standar Timor-Leste nian ba tuir standar husi nasaun, standar traballu husi nasaun sira ne'ebé maka hola parte iha nasaun ASEAN nian. Ha'u hanoin governu ida maka saida, kona-ba polítika ba iha formasaun profisionál, i tanba bainhira ita hola parte sai membru ASEAN, ita sei iha kompetisaun ne'ebé maka'as, tanba ne'e maka tenke prepara ita-nia kualidade mão de obra, ita-nia traballadór, ita-nia juventude sira hodi di'ak atu bele prepara ba iha kompetisaun iha futuru. Segundu, tenke kria lei ba migrantes, ba lei migrasaun, ba traballadór sira ne'ebé mak servisu iha diáspora. Tanba kuandu bainhira ita hola parte ona, ita mós bele bá servisu iha Tailándia, bá servisu iha Malaysia, no mós nasaun sira seluk. Entaun, ita presiza iha lei migrasaun ne'ebé maka di'ak atu bele fó protesaun ba ita-nia traballadór sira ne'ebé mak sei karik kompete servisu iha nasaun sira iha rejiaun. Inklui traballadór estranjeiru sira ne'ebé maka tama mai iha ita-nia rai-laran. Ne'ebé servisu saida maka sira bele halo, sira bele kompete, no tipu servisu saida maka ema estranjeiru labele kompete. Ida-ne'e ita presiza polítika ida forte, regras ida forte, atu nune'e kompetisaun ne'e labele hadau fila fali traballadór sira ne'ebé maka ninia tipu servisu ne'e mak, nia tipu servisu ne'e timoroan bele halo. Ida-ne'e mak labele. Sin. Tanba ne'e maka, saida, tanba ita fiar katak bainhira iha kompetisaun ne'e, ne'e iha mós transferénsia teknolojia. Ema mai ho ema nia matenek ho teknolojia, iha mós transferénsia skill, ita bele aprende husi ema, traballadór sira husi estranjeiru. Ida-ne'e mak ita presiza. Tanba ne'e mak ita presiza ita-nia regulamentu ne'ebé mak forte atu nune'e bele prepara kondisaun di'ak ba ita-nia traballadór sira molok ita sai member full ba iha ASEAN.